الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem Selase saq julu sampun pelungguh tiang bicara masalah takdir. Beriman atau yakin yaitu percaya ojok takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah rukun iman saq keenam. أن تؤمن بقدره خيره وشره فمن الله. Yaitu percaya ojok ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, solah maupun lengi, ye dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki rukun iman saq nomor enem. Rukun iman nike keluwih enem. Saq pertame, pelungguh tiang beriman, yaitu percaya ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedue, yaitu percaya ojok selapuq malaekat. Ketelu, yaitu percaya ojok kitab-kitab saq sampun turunang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq keempat, yaitu percaya ojok selapuq para rasul. Saq kelime, yaitu percaya ojok jelo kiamat. Saq keenem, yaitu percaya ojok kadar-kadar solah lengi ye dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, berembe pelaksanaan rukun iman saq enem nike? Jari, care diamalan rukun iman saq enem nike, saq pertame, pelungguh tiang harus tefungsiang akal pikiran bahwe segale saq pelungguh tiang serioqang, segale saq pelungguh tiang dengah, ndeq naraq lain jari ciptaan selapuqan nike Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, berimanlah pelungguh tiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena penyeduq ate angen pelungguh tiang niki, setiap napi pun juaq saq pelungguh tiang serioqang, yakin pelungguh tiang saq jari ciptaan nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih, napi pun saq pelungguh tiang dengah, yakin pelungguh tiang niki bahwe saq jari ciptaan selapuq saq pelungguh tiang dengah nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike lah entan teamalan rukun iman saq pertame nike, yaitu percaya ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike ie tetuntut tipaq pelungguh tiang niki, adeqn tao inget ate ojok napi pun saq pelungguh tiang serioqang, napi pun saq pelungguh tiang dengah. Pelungguh tiang saq jari semame saq paling kereng serioqang adalah senine. Pelungguh de sami saq jari senine saq paling tekereng serioqan adalah semame. Saq jari semame senine saq paling kereng teserioqan anak bayi. Buq berembe entan kadit saq beriman ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala serioqan semame, inget ate ojok Allah Ta'ala saq ciptaan semame. Tatkala teserioq senine, inget ate ojok Allah Ta'ala saq ciptaan senine. Tatkala serioqan anak bayi, inget ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan anak bayi. Jari, rukun iman nike eleq pertame sampai keenem, ndeq napaq sekedar yaq teapalan doang. Lamun sekedar teapalan kanak SD be ye pinter. Mangkin teketuan be Maulana niki ye apal rukun iman eleq saq pertame sampai keenem. Laguq pengamalan niki saq perlu eleq pelungguh de tiang niki. Napi saq pelungguh de tiang serioqan, baik nike yaq bangket, yaq kebon, telalo ojok peken, atau mbe pun yaq laiq, araq sopoq jari ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq-lapuq Allah Subhanahu wa Ta'ala doang jari ciptaan. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan pelungguh de tiang niki, saq ican pelungguh de tiang niki, buq tepade tao begawean napi pun saq gaweq te nike. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh de tiang angen, kekuatan, kemampuan, penaoq, ye buq sampai tao gaweq pegawean-pegawean saq lalo tegaweq nike. Sehingge terus-menerus ate angen pelungguh de tiang niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang niki ye molah dalem pembicaraan, ye molah teraos doang saq niki. Ye sengke eleq dalem pelaksanaan. Laguq perlu yaq terus-menerus yaq beriuk-beriuk berajah, nggih. Terus beriuk-beriuk letih. Berajah be napi saq serioqan isiq penenteng niki, adin inget bae aten ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan napi saq lalo serioqan niki. Kemudian saq kedue, beriman ojok para malaikat. Eleq antare selapuq makhluk saq ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi pun aran makhluk nike, baik nike jin, manusie, binatang, maupun isin segare, eleq antare selapuq makhluk nike saq paling lueq ciptaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah malaikat. Malaikat ye paling lueq eleq sekian lueq ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq antare sekian kelueq malaikat nike, saq wajib pelungguh de tiang yaq taoq adalah 10. Mudah-mudahan pelungguh de sami, pelungguh de tiang sampun wikanan saq 10 nike, wajib hukum pelungguh de tiang yaq taoq malaikat saq 10 nike, termasuk lantung tugas. Pertame, malaikat Jibril. Kedue, Mikail. Ketelu, Israfil. Keempat, Izrail. Kelime, Rakib. Keenam, Atid. Kepituq, Mungkar. Kebaluq, Nakir. Kesiwaq, Zabaniyah. Ke-10, Ridwan. Apal de niki nggih? Nah, niki saq wajib pelungguh de tiang yaq taoq paling lueq malaikat saq ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq saq wajib pelungguh de tiang umat Islam yaq taoq, yaq kenal adalah saq 10 nike. Pertame, malaikat Jibril. Napi tugas malaikat Jibril? Ie jari sampean wahyu, ie jari jalan Allah Ta'ala turunan kitab ojok para rasul. Kemudian, napi tugas malaikat Mikail? Tugas malaikat Mikail jari atur masalah rezeki. ye jari atur masalah ujan, ye jari atur masalah segale macem bentuk rezeki saq turunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq jari atur adalah malaikat Mikail saq tetugesan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian malaikat Israfil, napi tugas nike? Jari tiup sangkekale. Araq due kali betugas malaikat Israfil nike. Tiup sangkekale saq pertame, selapuq saq idup mati. Ndeq naraq idup sekeq-sekeq. Nah, niki tiupan saq pertame. Kemudian tiupan saq kedue, selapuq saq mati nike idup malik. Bejeromoqan leq kubur maraq tengkung saq tiwoq musim ujan, maraq tengkung jani nike. Ye entan tetiwoq leq kubur, tetuwisan langan dalem kubur. Buq tegeroh selapuq menuju padang mahsyar. Buq enggaq muat tugas malaikat Israfil nike jari tiup terompet sangkekale. Nah, kemudian malaikat Izrail jari tugas, jari cabut nyawe panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi bilen sampun dateng ajal. Nah, malaikat saq empat niki sampun tetugesan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq saat Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ciptaan Nabi Allah Adam langan tanaq. Teperentahlah saq pertame, teperentah malaikat Jibril turun bait tanaq ojok dunie niki, isiq yaq tepiaq Nabi Allah Adam. Deme yaq demak tanaq nike isiq malaikat Jibril, tunas ne ampun maap tanaq nike. Ampure malaikat Jibril, sampunan bae kaji niki yaq tepiaq jari manusie, ndaq saq tekadu gaweq dose siq manusie. Ngalah malaikat Jibril, taek matur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampure Neneq kaji, ndeq mele tanaq niki yaq tebait isiq kaji, ye takut laloq sai yaq tepiaq jari manusie, ndaq sai yaq tekadu siq manusie nike yaq gaweq pegawean-pegawean dose. Oh, lamun meno saq kedue saq tesuruq malaikat Mikail. Lamun meno nane kamu malaikat Mikail, lalo betan tanaq to, ye isiq kepiaq Adam. Turunlah malaikat Mikail. Maraq nike masih. Ngampun tanaq nike endeng maap, ndeq mele. Ndaq kebae yaq tepiaq jari manusie, ndaq kebae sai yaq tekadu gaweq dose lain isiq manusie. Ye unin tanaq nike. Nah, kemudian saq ketelu saq tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala malaikat Israfil. Maraq nike masih. Endeng ampun maap tanaq nike. Ndeq beni gati yaq tekadu, yaq jari manusie. Takut laloq sai yaq tekadu gaweq dose isiq manusie, buq yaq milu tepanggang to nerake, sengaq isiq tepiaq. Sampunan bae semeton unin kene malaikat Israfil, ndaq bae yaq piaq kejari manusie. Ndaq saq tekadu gaweq dose leq nyemplung ojok nerake. Nah, ye unin tanaq. Nah, kemudian saq keempat tetunuq saq teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari bait tanaq nike adalah malaikat Izrail atau malaikat maut. Demen wah dateng dunie malaikat maut, maraq nike masih endeng ampun maap. Tanaq nike leq malaikat Izrail atau malaikat maut. Laguq ndeq tepeduli siq malaikat maut atau siq malaikat Izrail. Oh, ape-ape unin tanaq, sengaq saq suruq aku Allah Taala langsung tengaq menjauh entae. Nah, ye kejarian Nabi Allah Adam. Nah, karena dasar pemberani nike malaikat Izrail, ndeq naraq periak leq tanaq nike, ye pun tetugesan isiq Allah Taala jari tukang cabut nyawe. Ndeq naraq periak nike. Ndeq tao ye endeng tempo. Lamun dateng waye waktu, ye langsung doang cabut maraq nike. Nah, nikilah rukun iman saq kedue, nyedu percaye pelungguh tetiang ojok para malaikat. Nah, ye tugas malaikat Izrail nike jari tukang cabut nyawe. Kemudian malaikat Atid nike jari tukang catet segale pegawean-pegawean solah saq lalo tegaweq malaikat Raqib. Nah, kemudian malaikat Atid atau Kiraman Katibin niki, nah, ie jari catet selepuq pegawean-pegawean leni saq pelungguh de tiang gaweq, eleq temulai baligh sampai temati. Nah, ie tugas niki malaikat Raqib jari catet selepuq pegawean-pegawean solah, napi pun pegawean solah saq sampun pelungguh de tiang gaweq eleq baruq tebaligh sampai tiang mati, ie araq catetan niki. Nah, kemudian malaikat Atid, tugas niki jari catet pegawean-pegawean leni. Selepuq pegawean-pegawean leni saq wah tegaweq, eleq tebaligh sampai tiang mati, ie araq catetan. Nah, lemaq sendeq neman tetimbang amal solah, amal leni leq padang mahsyar, eleq jelo kiamat, tesuruq jelo bace catetan amal nike. Tesuruq siq Allah Taala bace seluruh catetan amal. Baik amal saq solah maupun amal saq leni, eleq hadepan manusie selepuq. Ie toq tiaq bace catetan-catetan amal nike tesuruq tebace jelo isiq Allah Subhanahu wa Taala, sendeq teman tehisab, sendeq teman tetimbang, tepiaq tepinter lemaq siq Allah Taala, tao doang iaq bace. Nah, bu kemungkinan pelungguh de tiang niki eleq baruq tebaligh sampai detik saq mangkin niki lueq jage dose-dose saq wah tegaweq, lueq jage pegawean-pegawean leni saq wah tegaweq. Nah, ie wah fungsi istighfar niki. Ie wah tebace, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Adin saq tepus siq Allah Subhanahu wa Taala catetan-catetan amal saq leni nike, sehingge ndeq tebace jari lemaq. Nah, laguq lamun tiaq angkuh, iaq sombong, ndeq temele istighfar, ndeq temele iaq taubat, ndeq temele iaq idin ampun ojok Allah Taala, tetep catetan nike. Mau tidak mau, pasti iaq bace eraq eleq padang mahsyar, eleq jelo kiamat. Maka bersyukurlah pelungguh de tiang. Setiap malem Sabtu, malem Selase eleq deriki, pelungguh de tiang berjamaah amalan istighfar. Nah, saq amalan istighfar niki jari bentuk usahe ikhtiar pelungguh de tiang saq nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, adin epusen bae isiq Allah Subhanahu wa Taala catetan amal-amal pelungguh de tiang saq leni-leni nike, adin saq solah-solah doang iaq masih. Kemudian malik teruntuk jadwal mangkin eleq Pesantren Baitul Musallin setiap malem Senin hingga sise. Nah, bagi pelungguh sami, pelungguh de tiang saq merase lueq dose, ya silaq tehadiri. Adin araq jalan pelungguh de tiang iaq tunas ampun maaf ojok Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nikilah tugas malaikat Raqib, malaikat Atid. Malaikat Raqib jari catet amal kebagusan, malaikat Atid jari catet amal kelenian. Kemudian Mungkar Nakir jaraq sopoq tugas, due malaikat laguq tugas sopoq jari beketuanan eleq kubur. Ie wah iaq ketuanan tekubur lemaq. Sai Allah Taala, sai Nabi, ape agame, embe kiblat, ape jari ikutan, sai semeton. Nah, niki unin piaq teketuanan lemaq isiq malaikat Mungkar Nakir. Pegawean-pegawean pelungguh de tiang saq mangkin niki nike lalo tejawab peketuanan malaikat Mungkar Nakir. Kan baruq sampun tebahas, serioq semame inget ojok Allah Taala saq ciptaan semame. Serioq senine inget ojok Allah Taala saq ciptaan senine. Jari waktu teketuan lemaq ie iaq bejawab niki. Saq gaweq te mangkin saq demen serioq semame inget ojok Allah Taala ciptaan semame. Demen serioq senine inget ojok Allah Taala saq ciptaan senine. Ie iaq bejawab lemaq amal nike iaq bejawab kene Allahu Rabbi. Ie iaq bejawab. Kemudian saq mangkin padu pelungguh de tiang gaweq pesuruq-pesuruq saq sampean isiq Allah Subhanahu wa Taala melalui Nabi pelungguh de tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq entan saq amalan istighfar, amalan zikir, amalan selawat Nabi, besedekah. Niki entan tepetiq Nabi, pelungguh tiang juga tepetiq pesuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampean melalui Nabi. Maka niki lah yaq bejawab lemaq waktu teketuan, "Wa man nabiyyuka?" Muhammadun Nabi. Nah, malik pegawean-pegawean saq maraq niki, saq pelungguh tiang gaweq niki, ndeq mungkin yaq gaweq lamun ndeq Islam. Ndeq mungkin yaq zikir lamun ndeq Islam. Ndeq mungkin yaq amalan istighfar lamun ndeq Islam. Ndeq mungkin yaq amalan selawat Nabi lamun ndeq Islam. Jari waktu teketuanan lemaq leq dalem kubur ape agame, niki waq jari bukti, Bu, ye yaq bejawab. Al-Islamu dini, bahwa Islam adalah agame kenji. Maraq nike masih, tatkale teketuanan kenombe kiblat, lime kali dalem sejelo sekelem saq wajib pelungguh tiang menghadep kiblat, mustaqbilal kiblati. Zohor, Asar, Magrib, Isya, Subuh. Nah, nike wah yaq bejawab lemaq kene al-Ka'batu kiblati, bahwa Ka'bah adalah kiblat. Maraq nike masih ape jari ikutan? Ape jari ikutan dalem idup mele dunie niki? Nah, selapuq saq pelungguh tiang laksane dalem idup saq araq leq dunie niki adalah ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun tertulis jelas leq dalem Al-Qur'anul Karim. Perintah zikir araq leq Al-Qur'an. "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Perintah istighfar araq leq Al-Qur'an. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Perintah beselawat araq leq dalem Al-Qur'an. "Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima." Nah, jari pegawean pelungguh tiang setiap malam Sabtu, malam Selasa maupun malam Senin saq leq musala Baitul Musallin, pelungguh tiang nike tejalani perintah Al-Qur'an. Nah, jari waktu teketuanan lemaq leq dalem kubur, "Wa ma imamuka?" Ape jari ikutan? Nah, niki wah yaq jari jawab entan-entan saq maraq niki, bahwa pelungguh tiang nike ikuti Al-Qur'an. Ye yaq jari bejawab kene Al-Qur'anu imami. Maraq nike masih waktu saq teketuanan kene sai semeton. Selapuq pelungguh tiang niki kan merase tebesemeton, ndeq naraq kancet saling meriang, ndeq naraq kancet saling gedekan, selapuq kancet berkasih sayang, selapuq kancet saling demenan, ndeq naraq kancet saling talon atian. Nah, ye bejawab lemaq, muslimun, mukminun, mukminat, muslimin, muslimat, ikhwani. Selapuq umat Islam, baik umat Islam mame, baik umat Islam nine, selapuq nike adalah semeton kenji. Ye unin tiaq bejawab leq dalem kubur, ndeq napaq jawaban biwih lemaq leq dalem kubur nike. Saq yaq bejawab adalah amal-amal pegawean pelungguh tiang saq mangkin niki. Nah, jari paling rugi pelungguh tiang niki, napi bile araq semeton jari saq pade Islam taoq ndeq demen. Paling rugi, sengaq ie teketuanan lemaq sai semeton. Beunin tiaq bejawab selapuq umat Islam nine mame semeton. Beunin bau jari sedagolet malaekat. Sompet saq masih tekican idup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesempatan pelungguh tiang niki yaq pade saling redaq, saling maafan, sesuai maraq saq tesebut leq dalem ampure saq kereng tebace deriki secare berjamaah. Coba bayindang, coba direnung syair nasehat saq tebace leq setiap selesai zikir nike. Nah, niki. Nah, niki lah rukun iman saq kedue, nggih. Pelungguh tiang nyedu percaye ojok selapuq malaekat. Nah, kemudian tugas malaekat Ridwan nike jari jagaq surge, terus tugas malaekat Zabaniyah nike jari jagaq nerake. Tesebut leq dalem riwayat bahwa leq baruq teciptaan malaekat Zabaniyah nike sampai saat mangkin niki sekali-kali ndeq uwah ngemus. Ie nyobang doang leq baruq teciptaan sampai mangkin. Sesuai tugas jari jagaq nerake. Ndeq nyandang, yaq ngemus, yaq cengos lamun penjagaq nerake. Nyabang dah sampai mangkin sehingga ndeq naraq periak, nggih. Ye bekametan dah toros bentang dah, mun salah. Nah, jari ndeq naraq rugin pelungguh de tiang saq gaweq pegawean-pegawean maraq saq niki, nikilah care pelungguh de tiang lemut tetu-tetu betunah kangen eleq diriq, nggih. Kemudian rukun iman saq ketelun adalah percaye ojok kitab-kitab saq sampun turunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah lemaq eleq kesempatan saq lenan tekelanjutan. Karena niki waktu nggih, jari ampure kurang lebih tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.